Dan sambil pemain silatnya menyapa Pak Wali Kota beserta Forkopimda.